Guys, oh, non abangke night view lo, labangke langmepik an. Oh, so hi guys, oh, non abangke mohor kachinep jo, lapu jirpo atum vang labang lo. Jo, lapu abangke neli ong chari lo, lapu abangke ne kachinghon nai jirpo lo. Oi, show me your face. Lapu abangke ne grand lo, lapu abangke ne jirpo netum vang rapi jirpo lo. Jo, non ladak. So, non abangke koson lo, Nothengpi a-ticket ingtip-et pen karlu dampo pi hedi. Jo. Dak karlu nanglo, non abangke. Anke lapu abangke. Jo. Kan. Lapu nangpaklangpo. Jo. Karbi. So hi guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay guys, so pini abangke, nithom an kechok lo, lapen ke nelitum tame kedunji pi hedi, mane Karbi Youth Festival along tame, penang arong do mati di, lasi nelitum tame kelangji pu, lasi non hem pen barpo, bar pelonang, lapen ke mo hala dak an sami nanglang non, non lapu a-vlogs dei, pangcheng nang de. So hey guys, oh, non abangke nelitum dambomlo, hadak Taralangso an hedi. Oh, kopilo hadak non Sarbung pensi lason auto idun pe hedi. Mane helo chelang masi, oh, auto si dunjuilo. Oh, lasi lapu nangpaklang bompo, lapu video le nanglang non. Guys, oh, non abangke night view lo, labangke langmepik an, labangke clock tower. Dak nangtum tame theklonglo. So, we are going. So, night view. Langmepik an jo, nangtum theklonglo. Lapen ke dak nangtum non ke chini tahai po, mate, oh, chini lang mane koson nangtum longle pin, atum sami non theklonglo jo. Langmepik an. Labangke view lo. Monit abang dopik jo. This is the beautiful temple of Clock Tower. Okay. Night. This is the view. Labangke night view lo. Langmepik an. Jo. Koson lo, chipudamlo de, ili Karbi Anglong seme di chiprekpik an lo non abangke mane kelang bolon dopik an lo. Athema bang akhei pen tame nangkelang atum dopik hangjang, lapen ke ekdom world record lo penang an abangke, athema pini penang abangke 50 years golden jubilee an mati di. Lasi kelang ning sampik an. Jo. Monit dopik dopik an. Okay guys, non dak nangle thelo jo, dak vang vang pen di. So this is the view. Langmepik an. Dak kedo abangke, koson lo, I love Taralangso. Oh bhai, langmepik an lo. आप देख सकते हैं। Hello guys, तो भाई का चैनल का नाम क्या है? Oh, so hi guys, oh, non abangke mohor kachinep jo, lapu jirpo atum vang labang lo. Jo, lapu abangke neli ong chari lo, lapu abangke ne kachinghon nai jirpo lo. Oi, show me your face. Lapu abangke ne grand lo, lapu abangke ne jirpo netum vang rapi jirpo lo. Jo, non dak mohor kachinep bi phedi, dak I love Taralangso pu adim si do. Jo. Monit dopik an, mohor kachinep atum hedi. Jo. View abangke night view masi langmepik an. Jo. Hala abangke, oh, Nothengpi lo, checharim lo. Anpa abangke, jo. Dak si dolap lo monit atum. Oh, non abangke Nothengpi nathu kedamji phedi, Nothengpi kelang mi pu. Non, oh, lapu jirpo atum pen dambomlo. Oh, lapu channel amen ke NBY Vlogs, alangli channel tame subscribe ik tha, alangli non starting bomlo. Jo. Guys, oh, langmepik an. Penang ke mane 50 years mane Golden Jubilee an mati dei lasi. Kelang ning sampik an mane kopilo ho ili methang Karbi Anglong sirme, oh, la-an an kelang me kechetheklong pen kosonlo ning arongpik anlo. Lasi non nelitum tame langdamji lasi. Vlogs abang le lapu kecheng pen jun nangpajutnon, anke nangtum theklong lapu. Hala abang ke, oh, no thengpi lo ho dei. Non netum hadak an paleji. Lasi lapu a-vlogs le nanglang non. Ke, on air balloon, mane air balloon dei. Jo. Langmepik an, non abang ke nangkesunlo. Ko-an nangkangtui ne dam-et pen non abang ke nangkesun thulo. Thepik an jo. Langmepik an. So, non abang ke, oh, hala dak le damlonang ho, no thengpi along hedi. Oh, no thengpi along le palelonang, non abang ke lapu. Kejirpo atum nanghong pronglo lasi hadak le palelonang. Okay, oh, non abang ke, oh, kosonlo, no thengpi nangle-etlo, non karlu longlo jo. Labang ke night view, langmepik an, ajo abang hedi. So, yo guys, oh, dak abang ke view nangtum theklonglo, langmepik an. Jo. Lasi non abang ke, oh, hala dak kopilo ho, no thengpi along le palelonang. So, non abang ke kosonlo, no thengpi a-ticket ingtip-et pen karlu dampo pi hedi. Jo. So, oh, non abang ke ticket ta inut pen 40 hendet lasi. Oh, but, oh, nangtum mane paklangji kebor-i si neli tame la-an tame vardetlo. Athema, oh, langmepik mati dei, oh, dak pen ke. Jo. Yo guys, oh, labang ke no thengpi. Langmepik an jo, night abang hedi mane ajo langmemu mate anerlo ta langmesen he, but, oh, ajo abang ke kosonlo light do mane dei, anpar abang ke kelang ning sampik an. Oh, non abang ke arlo abang le lutlonang, arlo kelut abang le pangchenglonang. Jo. Non arlo kelutpo. Kelutji nangtum abang ke, apu bodi. Okay. Non lutbomlo. Non kelutlo. Ticket. Okay, non arlo lutpo jo, monit dopik an, dak kevang atum, kelang atum. Lasi non ke nangpaklangpo jo, langmepik an. A-view tame. Wow, so beautiful. Oh guys, oh, langmepik an. Jo. Dak arlo nang-etlo, non abang ke solo. Oh, kopilo. Angsong seme arloji. Labang ke non neli nangpaklangbompo lapu a-video abang, lapu nanglangbom. So, labang ke Karbi ahemtun lo. Lason hedi, aphrang phrang lason hako, mane non alom sirme chihung lason hem, hem thengsong pe hedi, lahai lo labang ke. Anke lapu abang ke, jo. So kisi dang le ende lagi. Jo. Langmepik an jo. Lapu ke photo chiklik lok lo dei. So I'm gonna show you. Jo. Oh, labang ke, oh, thai ke, oh. Jo. Oh my God, monit dopik an. Lapu nangpaklangpo. Jo. Karbi. So, non abang ke angsong le arlu lonang, non abang ke angsong si arlupo. Jo, guys, oh, non abang ke angsong nang arlu, hello. Jo. Dak along tame, jo. Langmepikpik an. Jo. क्या व्यू है, देखो। So guys, oh, non abang ke angsong le arlu lonang. Angsong le paklangpo non. Non kedamji abang ke, oh, lapu nangthu jo. So, non lapu angsong arlubompo, lasi lapu nanglang non a-video abang. Non ke no thengpi karlulo dei. Monit dopik an jo. Night view. Check nang dei guys, so dak pen. So देखो guys, कितना Hello. हमारे video call तो किया। कितना सुंदर जगह है यार। ये देखो guys, lapu bethe dan ini maklang mon po. Jo. Nangmepik an. Non abang ke angsong si pai arlu abang dei, angsong si. Let's go. Athak si dei non abang ke, athak si le arlu nang. Jo. Athak si arlu aphan si bor-i lo. Monit dopik. Sitame monit dobom pen tame non arlu bomlo. Nang student atum ta dolo, lapen ke ekdom karlu atum ta dolo. Okay. Labang ke Nothengpi. Woo. Non abang ke finally angsong si nangbat-etlo. Jo. Guys, so non abang ke angsong nangbat-et pen ladak kejui dor la dei, mane non abang ke room si dam pulo. Jo view langmepik an lapu neli background nangtheklong lo. Ekdom light up hedi ajo apot langmepik an, lasi lapu just malang kecheng pen jo lang non. Non abang ke netum a-room si kesung pulo, mane jirpo aphan chong pen, mane alangli abang dam pen nang hedi. So, a-view abang ke nangtum theklong lo jo night, ajo masi langmepik an. A-view langmepik an. So lapu a-vlog si nang lang.